Hola amigos, lo vamos a enseñar cómo hacer un slime. Bueno, vamos a comenzar. Vamos a ocupar pasta de dientes. También vamos a ocupar harina. Espero que tú tengas en tu casa. Bueno, vamos a proceder. Bueno, y un bol con que hacerlo y un cucharita. Bueno, pues yo le voy a echar primero pata. Voy a echar poquito. Vamos a agarrarla. Viene la pasta. Y yo le voy a echar un poquito de harina. Una cucharita. Así. Ni la cucharita. Ni la cucharita. Vamos a empezar a mezclar. Este slime fue muy fácil. Y con poquitos ingredientes. Vamos a revolver. Hasta que quede esta cantidad. Esta postura. Yo voy a echar tantito harina. Bueno, vamos a guardar nuestra harina. Bueno, pues yo ya la estoy revolviendo. Vamos a revolver bien. Tenemos que revolver bien. Que no es una cosa así. Ahora yo le voy a echar una poquita de pasta. Y aquí también vamos a cerrar. Lo vamos a colocar por dentro. Y vamos a revolver. Quiero que me queden sirviendo una postura azul. Nos vamos más o menos viendo que se está haciendo nuestro slime. Tenemos que revolver bien para que se haga o algo así, ¿no? Pero bueno, vamos a revolver. Y hasta que quede como una masita así más o menos. Miren, ya está quedando una masita, ya está despegando. Bueno, pues yo ya revolví hasta que se me pegó. Y ahora es momento de agarrarlo en las manos. Espera un momento. Pues no se pega, ¿ves? Wow. Esto sí se hace, recomiendo que lo hagan. Yo no le eché ni borax ni pegamento. Solo con 2 ingredientes. Con harina y pasta de dientes dental. El único que utilizo para que se me haga esta consistencia. Wow, miren qué hermosa, es un color hermoso, miren, por la pasta dental. Por eso yo no utilicé colorante.
Nada. Que se me haga esto. Muchas gracias, amiguitos. Espero que le den muchos like a mi video y que les haya encantado este video, que le den muchos likes. Y como con los ingredientes, como enojizo, pero me encantó. Espero que ustedes también les haya encantado este video. Así que espero que le den muchos likes. Bueno, bye, amiguitos. Bye.